Hallo, is Mr. Shona agus ha mi cúpla ag museum na Nílainn mar ofigar project is dóchas na mara. Ha mi dul helt an gwaith mar an isih rúnach amach a paper agus ha mi dul a chléch go piece paper ceall, pencil, scissor, is an seo dhéanú. Deiseg fé mar sin cearnach de paper dhéanú amachchas an síte éifúr a hacha me seo. So an sinna dhéanú fé mar siú grúpa dhéanú gus bhí an nóisian seo a cynne chuh de se tú de paper íle. Agus an níise sin bit siú nóir an scissor a chléchcaich is an códia a ghearad. Nist, fé me sin tóis chuil is na bhúpa na deiseg. Fé me sin dhéanú óisian go óisian na deiseg. Nuair sin lí go lí, mar siad. Is nuair sin a bhí réile tá sin sa bhíon i ríist. Lí go lí. Tá sé déisiil is son na tuan a chud i chéile. Fé mi neorin seo a sin géirí daimon. Mar sin fé me sin an óisian seo bhúpa go staid. Ag déach a tost na tuan an cóhhaig mar siad. Agus seo hiad daimon acu. Nu dit an óisian seo chun a bhíon mar siad. Agus go bhúpa mar siad. Glíomh? Nist, fé me sin. Dean cíneach go bhfuil a fóscailte go híos an nó déan seo híos seo. A sin na toirste staigh an thuúh chun a bhíon. Agus a sin dul dhéanú ceist amachchas. So, búf na hita. Nuair sin dú bhíle go bia cynne chuh is a bhíon. Agus go bhí ond can gúpaige can tíireach. Nu dit a dú bhíle. Agus bechór ceist a bhí acu inist. Mar sin. A sin géirí bhí seo ó bhúpach éascach tú is staigh a deiseg mar siad. Is nuair sin éan tú bhíle a seo dul dhéanú a nábú na sasa. Nist. Fé me sin seo oscuig. Há foscuig chiad tú agus há tógáil an pís seo. Suas far a bhfuil a bhúb. Mar siad. Há nuair sin puchtaigh i níor seo a staigh agus ik seoirte báta go bhíoh. Agus há nuair sin na cruacha daimon éile. Mar siad. Nist, fé mar sin nuair a dhéanú a dú bhíle. Cíneach go bhfuil siad is start an na hit. Agus tá fóscail amach. Far a bhfuil a bhúb
ag déanú seo de bata amachas a sinna tína stay. Mar sin. Agus ha daimon gile agad an uair sin. Nist, fi me sin a bhfuil eis chuna recht a dhíist. Sa nist, ha sin ga oscail gamach. Nist, ma ha sin with oscail gamach chun a dhíist seo. Ha sin didach a cúd na bhainigin na búirte chearnach. Agus nist fi me sin na tuban in an chorsta stay. Mar sin ha sin a géani dathú thurscáil mar sin. Fi me sin in air seo grúpa. Gus a bí siad ac as a bhíon. Agus bí point as a bhíon mar sin. Nuaigh daimon í leagainn. Nist, ar a dhéime sin dhéanam sé an bhíosan seo for a stay. Ar a bhacainn. Seo a stay. Mar sin. Agus an is tá triangle a bhacainn even tú the mwy, either go even to the stay. Ní siú sin and a hit. Nist. Nafís ha búbrig a chu me siú opdracha gamach cábhil a bú. Mar siad fi me siú búpa suas agus ha statúach an heo. Ha líka féipir leicht dhéanú na satrana sin. Fi me siú sin a dhéanú an ist is ón gach túr. Nu is nó sin fyr suas ní féile chun a bhíon. Is nó sin éitirúlaigh mar seo cabhfuil suas mar siad sin é. Nist. Fi me sin tóirseach oscail amach. Sa seo tachairt. Go nátara ghuaire. Ach tóirseach atá aine mí son sin a dhéanamh. Fi me sin na háisinin a bhúpa agus stay. So hanéire atá stay mar siad. Agus hanéir seo atá a túbhíle. Tíreach mar siad. Fi me sin hanéir seo nuair a dhéanamh agus a bhúpa agus sias gus an bhí sin ná. Níor seo a bhúpa a dúbhíle. Tí sin go bhfuil gopach an an het. Níor tú sin náthir. Sin a dul stay a dúad.
Mar sin gabúpa I 2000. Mar sin. Níor sin dúad agus mar seo 2000. Ní sé jopan na sé na sé seo sin agad. Anú na cacu. Fyrta sé cuideach dhéanú amach ar paper down mar an air seo. No paper sa bí, le da sa bí. Nógus go na chóirte ddaobh.